Tiprasa kami ni musuk hogoi manjaka malkhung musuk 27ta bolongo telanggai musuk dai tongmani obahai koktuma saimangka obahai koktuma saimangka samnogor tu Golagati laharni bolongo obahai musuk dawi tongmani kami ni lukorok bai manjaknani nangka obahai takajola PS ni naimotang bodol rok khobor manui thangai sogoi tamo kok saka kami ni lukorok khanai naji didi report nokbar Dara amo ko musno tak boza talangnai Obo to tabo sing awni thana bung jidi entry khajak tab thana song saimanai maling phai sok bajak o jam musung mali khai sok baja sa phai sok bajak kita bo thana gor nai mo obo emne aing kila sekelai itu kila sekelai o hepon tab orun ni urjak batab tangjola ba jongpui be singjo bojo khaina orang khajak abo tak jole peso talangnai tab tam khaiman mai abo bor ni thani oro orang ke tino thana yo sini kendra soralai thangai gengrai lai thangai kaisa ja gotna gotika je musuk gari no dagai drop kasoi duita gari borok driver no boi sabi segai gari tui phaija phaior tam tino bolongor manja phajata bo jaga o jaga obo area no tam no Golagati tu samnogor thangma lama bolongo emne ka o je gari pheme ka aing nong yang mane jompui ni obo telemura ni ayang jam jori phalani bagi bar phemini horo inge horni tinta wana kol soba ke local ana sawka obo gotna goti tongha am khainai gang thanau information rakha thanai information mani bisingai tini phungo bonek kisu borok sin borok help khayai utok laikya tur laibin pore ko yang borong khobor ma hori sing tinor paisok jini sin mungsa ani sumar de broma kendesar